Etati mamadi Ngibona sehlabelo senhli setsamkhotso Ke khotso etile jwale ka Jehova ha e duletse teroneng e se nang ho sutha ho ka tlala maru ho fihle dififi. Ri a livhuwa. A ri ḓo zwi rwela zwanḓa hezwi zwithu ri zwi pfe ṋamusi zwo ri u tou pfhi u thoba dzimbilu, ri imbe ri tshi khou pfala khou itela uri vho DJ vha tshi dzhena hafhaḽani a ri tsha ḓo vha na koku kupiḓana. A ri ḓo tou rwa luṅwe ri sathu takusa muvula wa mushumo nga thabelo, a ri tou rwa luṅwe ri kone u dzhena zwavhuḓi. Vaimana riṋe, vaimana riṋe, vaimana riṋe, Murena, vaimana riṋe, vaimana riṋe, vaimana riṋe, vaimana riṋe, Murena, vaimana riṋe, vaimana riṋe, vaimana riṋe, vaimana riṋe, Murena, vaimana riṋe, vaimana riṋe, vaimana riṋe, vaimana riṋe, Murena, vaimana riṋe. Khou livhuwa ha ro pfala. Ndi khou humbela ri wane vhane vha ḓo ri vulela mushumo ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri ḓo humbela Vho Ṋelomondo vha ri vulela nga thabelo. Khotsi anga nga phanḓa tshifhaṱo tshavho matsheloni na ḓuvha ḽa ṋamusi, ri a vha livhuwa, ri a vha losha, ri a vha khoḓa. Ro kuvhangana vhukati ha muṱa hounoni ri tshi kha ḓi tenda uri vha kha ḓi ri farisa kha mushumo une wa khou ḓo thomiwa zwino. Vha vhe vhone vhane vha ri ranga phanḓa. Tshihulwane, fhungo ḽavho ḽine ḽa khou ambiwa ḽa khuthadzo ḽi dzule vhukati ha dzimbilu dzashu. Kha vha ri farise, Mudzimu wanga, Khotsi anga, u swikelela tsho khunyeledza mushumo wonoyu mavhiḓani. Vha vhe vhone vhane vha ri ranga phanḓa. Nṋe ndi khou tenda uri nga mushumo wonoyu hu ḓo vha na vhanzhi vhane vha kwamea vhukati ha dzimbilu dzavho musi vho pfa khuthadzo, ipfi ḽa vhone, ḽine ḽa ḓo thusa riṋe. Ndi khou rabela matsheloni ano nga dzina ḽa Yesu Kristo. Amen. Amen. Ri khou livhuwa Vho Ṋelomondo. Vho DJ kha vha ḓo ri puṱedzela afho. Zwezwi vho DJ vha tshi khou puṱedza na riṋe ri ḓivha ri khou imba ri i pfale radio na riṋe ri hone nga hanefho. Arali vho DJ vho ri sedzela lune ra nga kona u dzhenelela zwavhuḓi zwi nga ita ma. Amen. Vho DJ vha ite ine ra nga kona u dzhenelela na riṋe ri vhe ri khou ri enyana. Thank you. DJ na vhoṱhe vho dzhenelelaho nga fhasi ha luimbo ri khou vha livhuwa. Amen. Ndo vha ndo songo amba uri hu tshi ḓo tevhela tshipiḓa tshifhio, ndi khou pfa zwi tshi tou nga yo no vhesa nṱha. Zwino ri songo tshinya zwithu radio ene yone i tshi khou lila na nṋe ri vha ri khou dzhenelela nga hanefho ngori ri na zwipiḓa zwine ra khou tou nyaga uri zwi enjoye ṋamusi, ndi ḽia ḓuvha ḽone ḽone. Ri khou humbela vho no ḓo ṱanganedza vhathu ngauri hafhanoni ro vha ro no sedza heyi phurogireme uri u ṱanganedza vhathu ri nga sokou ita zwithu muḓini muṱani hu si na muthu we a ḓa a ima a ri ṱanganedza ri sumbedza uri zwi tou tshimbilisani fhano ha hune tshiombani ha vhadau. Ri khou livhuwa. Kha vha ri enyana vho DJ u ḓo vha khou takuwa no khou ḓo nga hafha phanḓa, ri khou livhuwa. Hu na Hallelujah. Hu na Nissan FH 09 STGP na BMW GD 44 DM GP dzi humela nyana murahu tshi siṱaraṱa tshi vha na space nyana, dzi nga ḓi rivesela ngafha dzi ḓi na ngei kana dza rivesela ngei dza guma nga ngei, hei siṱaraṱa tshi vhe na space nyana. Vho zwi pfa kana ndi vho Ri khou livhuwa muimeleli wa muṱa kha vha khou ḓa ngeno phanḓa vho DJ, ri khou livhuwa. Khou ṱoḓa roṱhe ri ime kha Zitende Roy marotenga milenzhe, Roy marotenga milenzhe, oh, uri ubonale Hallelujah. Malwadze oṱhe Murena vhaya Hatende Oh, uri ubonale Ndi matsheloni, ndi khou livhuwa tshifhinga hetshi tshe nda ṋekedzwa nga mutshimbidza mushumo Vho Ṋefale. Vha ḓo zwi vhona afho uri kha phurogireme hu na muthu o ṅwaliwaho u ḓa u ṱanganedza vhathu, fhedzi ndo ḓo humbelwa afha nga vhokhotsi muhulu uri kha ndi ḓe ndi vha ṱanganedze. Zwino ane a khou vha ṱanganedza ndi Sigiḓane Nndwakhulu, ndi bva Tshahulu, vha Mudau, nṋe Tshiomvani, mme avho na mme anga ndi murathu na mukomana, ndi vha muṱani muthihi wa vhambedzi vha Tshahulu. Zwino vho ri khotsi munene kha ndi dzhie tshipiḓa hetshi ndi ralo u ṱanganedza vhathu. Nṋe ndi khou livhuwa tshipiḓa hetshi ngauri ro ṱangana hafha nga nyimele heyi ine a hu tu rambiwa muthu nga dzigaraṱa, ndi hune Mudzimu a to ri ramba ene muṋe uri kha ri ḓe. Ha kona u ralo u ḓivhadziwa vhathu vhene vhane vha ḓivhadziwa, vha kona u ralo u zwi pfa, vha kona u takutshedza. Zwino nṋe ri khou livhuwa tshilidzi hetshi tsha Mudzimu tshe vha ḓa hafha uri vha vhe na riṋe ri thusane uri hoyo mushumo u kone u tshimbila zwavhuḓi. Mushumo hounoni ndi mushumo sa musi vha tshi khou sedza afho kha mbekanyamushumo lune ndi wa Walter Thivhavhudzi Mudauni Tshiomvani, vhane ro ḓa u vha fhelekedza hafha roṱhe u itela uri ḓuvha heḽi ḽavho ḽine ḽa vha ḽa u fhedzisela na riṋe ri vhe dziṱhanzi uri Mudzimu o ralo o vha vhidza, a ralo a ḓo vhidza na riṋe uri ri ḓe ri tikedze uri mushumo hoyu u tshimbile zwavhuḓi. Zwino nga u ralo kha vha pfe vho vhofholowa zwezwi mutshimbidza mushumo a tshi khou vha humbela uri kha ri ite zwikene. A tshi khou dovha a humbela na DJ uri DJ kha ite zwikene, roṱhe kha ri ite nga u ralo ri tshi khou tevhedza zwine mutshimbidza mushumo a khou ri humbela zwone, ngauri ndi zwone zwine zwa ḓo vha zwa nṱhesa uri arali ri tshi khou dzhenelela roṱhe hu si na muṅwe muthu ane a khou salela murahu, zwi amba uri mbulungo heyi i ḓo vha ya maimo a nṱha, ende zwi tshi khou itiswa nga nṋe na vhone. Ngauralo vha ḓiṱanganedza, na nṋe nda ḓiṱanganedza, na vhone vha ḓiṱanganedza, zwi amba uri hoyu mushumo u ḓo tshimbila zwavhuḓi, a hu nga saleli murahu. Ndi tshee ndo ima nga u rali hafha kha tshanḓa tshanga tsha uḽa, nṋe ndi vhidza hedziḽa nnḓu hedziḽani dzine dza vha dza mupo, ndi dzi vhidza uri ndi ofisi ya muphuresidennde. Zwino i ofisi ya muphuresidennde, vhone vha tshi ya kha hedziḽa ofisi, vha tshi dzhena hafhaḽani khayo vha fhedzisela vha muphuresidennde, ngauri ndi vhone ndi ofisi yavho, vha ya tendela muthu u dzhena kana vha hanela muthu u dzhena. Zwino zwi amba uri sa ofisi ya muphuresidennde ndi yone ofisi ine yavha ya ṱhonifho, ndi yone khulwanesa ine musi mupo u tshi ri vhidza ri livha khayo ra amba na muphuresidennde uri hai ro ḓa fhano. Zwino nga u ralo kha vha pfe vho vhofholowa uri nnḓu hedziḽani arali zwezwi mupo u tshi vha vhidza kana muphuresidennde a tshi vha vhidza uri kha vha sendele, vha sendele, vha tshi dzhena nga ngomu vha vha muphuresidennde. Zwino ndi a fulufhela uri zwezwi ro vha ṱanganedza nga u rali, kha ri pfe ro vhofholowa roṱhe uri mushumo uyu u tshimbile zwavhuḓi. Vho Ṋefale, tshikhala ndi tshavho. Ri a livhuwa, ro ṱanganedziwa, ndi zwavhuḓi hezwi. Thi ndo amba zwe zwino nda ri a ri koni u ita tshithu vha muṱa vha sathu ri vhudza uri ri ite mini. Ri khou zwi livhuwa, kha ri ḓi ṱanganedze na riṋe sa vhunga zwo ambiwa, ndi hone zwithu zwi ḓo tshimbila zwavhuḓi. Ri khou livhuwa zwone, vho DJ vha vhe vho tou ralo, riṋe vho ri khou ḓi sendela nga zwiṱuku nga zwiṱuku. Vhathu vha hashu, ndo amba nda ri heḽi ḓuvha kha ri tou ḽi ṱanganedza ḽo tou ralo. Nṋe ndi khou nyanga u ita nga heyi nḓila zwino, a thi ri roṱhe a ri nga koni u zwi ita, ri khou tou ita nga mazha, mara kha ri ḓo ri hwinyana ri kwatamise zwifhaṱuwo minetse nyana ri khou humbula Vho Walter. A ri. Ri a livhuwa. Tsho fhira itsho tshipiḓa, kha ri tshi rwele zwanḓa, ndi zwavhuḓi. Ri ḓo humbela muimeleli wa muṱa, Vho Samuel, ri khou vha humbela nga ngeno phanḓa, Vho Mudau Samuele, Vho DJ kha vha ri rwele kuimbonyana, Vho Samuele Mudau vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa, vha imelela, vha imelela muṱa, ri khou livhuwa. Vho DJ. UJehova, iwe uJehova, iwe uJehova, umukona zonke. Iwe uJehova, iwe uJehova, iwe uJehova, umukona zonke. Haleluya. Ndi khou livhuwa tshipiḓa itshi tshe nda tshi fhiwa nga mutshimbidza mushumo tsha uri ndi ḓe ndi ime hafha phanḓa ha gogo heḽi ndo imela muṱa. Haleluya. Nṋe ndo imaho hafha sa zwe mutshimbidza mushumo vha zwi ambisa zwone, ndi pfi Mudau Netshiomvani, a zwi ḓivhalei Samuel, ndi ṅwana wa Tshiomvani. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rengwe. Ndi khou tama u livhuwa vhathu vhoṱhe vhe vha pfa heitshi tshiwo tsho ri welaho sa lushaka kana sa muṱa, vha takuwa vha tshi bva kha khuḓanna dzoṱhe vha tshi ḓa u ri tika. Nga roṱhe ro vha ri sa nga zwi koni. Zwino kha vha pfesese uri. Hezwi vhone vha tshi khou imba, hezwi vhone vha tshi khou dzhena vha tshi bva, zwi ri ita vhathu uri ri pfe zwo uri mathiko a ri roṱhe a ro ngo welwa ri roṱhe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rengwe. Zwino ndo ndi khou amba uri ndo ima hafha riṋe sa muṱa, ndo zwi amba mulovha uri ro zwi vhona havha vho ri kuvhanganyaho uri vha vha tshi khou vhaisala. Ha itiwa zwoṱhe zwine zwa itiwa musi muthu a tshi khou vhaisala, ri tshi khou ḓi ri vho zwithu zwi ḓo tshimbilisa zwone, mara ngauri Mudzimu u shuma nga phurogiremu yawe na nga tshifhinga tshawe, ra ṱangana na hezwi zwe ra ṱangana nazwo. Haleluya. Zwino ri khou humbela uri kha vha ri farise sa zwe zwe vha ri farisa u bva ri tshi thoma. Ri khou yo khunyeledza ṋamusi, ndi hone hune ra khou ṱoḓesa thikhedzo yavho, ngori ndi tshone tshifhinga tshi no lemelesa hetshi, tshi fhirisa zwifhinga zwoṱhe. Zwi amba uri kha vha u sendela vho tsini na riṋe zwi a ri fha nungo, zwi a dovha zwa ri khwaṱhisa. Nga enea maipfi ndi khou nyaga u amba uri riṋe vha muṱa wa Mudavhu Ṋetshovhani ndi zwone ro vhaisala, ngauri u ṱuwelwa nga muthu ane wa mufuna a zwo ngo leluwa. Na vhone vha tshi amba na riṋe kha vha shumise maipfi ane a ḓo ri khwaṱhisa, maipfi ane a ḓo ri ṱuṱuwedza uri ri kone u dovha ri bvele phanḓa na vhutshilo zwavhuḓi. Ndi nga fhedzisela nga ḽa uri kha vha muṱa mufumakadzi wa havha vho ri siaho, vhana na vhaḓuhulu, Mudzimu ha khakhi. Khou ḽi dovholola, Mudzimu ha khakhi. Havha vho Walter a vho ngo ṱuwa ngori na zwe vha khakha. Havha vho Walter a vho ngo ṱuwa ngori lushaka lwa Tshobanu na zwe lwa khakha. Tsho tou vha tshi tshifhinga tshe Mudzimu a tshi vhea uri vha swika hafha a vha nga pfuki, sa izwi na riṋe ri tshi zwi ḓivha zwa uri na riṋe vho ḽashu ḽi ḓo ḓa. Hu tou vha uri Mudzimu o ita tshiphiri tsho ri ri si ḽi ḓivhe uri ḽi ḓo ḓa lini. Thi ḓivhi uri arali a tshi ḽi ḓivha ra ḓo kona u shavhana, ngori lufu a lu shavhiwi. Nga enea maipfi mutshikudza mushumo, nṋe ndi khou livhuwa vhathu vhoṱhe kha thikho ine ra khou i vhona, kha pfariso dzoṱhe dzine ra khou dzi vhona, na vhuimbeleli havho vhu a ita uri mbilu dzashu dzi dzike. Kha vha hu tshi pfi vha imbe, kha vha imbe, zwi ḓo vha zwi khou khwaṱhisa riṋe. Nga enea maipfi ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo. Ri khou livhuwa. Ri a livhuwa, ri a livhuwa. Vho DJ ri a livhuwa. Vho DJ kha vha ḓo tou ri luya luimbo lune hezwo lu tshi khou lila ri tshi khou ḓa kha hetshi tshipiḓa tsha nganea vhutshilo lu vhe lu tshi khou lila. Ri dovhe ri humbele vho Ramushwana Ndende, ndi zwone sir? Vho Ramushwana Ndende vha ḓovha vha khou ḓa ngeno holo luimbo lu tshi khou tou ita zwavhuḓi. Kha ri ḓo vha rwela zwanḓa vha sathu takuwa vha muthu no khou ḓa. Vha ḓivha uri ndi nga ri rwe zwanḓa, ri khou nyanga u pfa nganea vhutshilo. Ndi zwa vhukuma na vhane vhaṋe vha tshi ḓo ri fha nganea vhutshilo vha ḓo tou zwi pfa zwo ri ri muḓini wa zwililo. Ri khou livhuwa. Kha ri wane honoluya luimbo ri kone u takusa Vho Ramushwana nga u ralo nga u ralo. Lu khou ḓa, lu khou ḓa luimbo lu songo fhela mbilu. Vho DJ vha zwi ḓivha, vha zwi ḓivha vho DJ. Khezwo ri khou livhuwa. Kha ri thetshelese hezwi zwi no khou ḓa zwino. Nganea vhutshilo ya Vho Walter Thivhavhudzi Mudau Netshombani. Vho Walter Thivhavhudzi Mudau Netshombani vho bebiwa nga dzi 9 May 1955 Phindula Hara Tshikhopha. Ndi ṅwana wa munna wa vhaṋe Vho Alpheus Mudau na musadzi wa vhaṋe Vho Sarah Ntambudzeni Mudau. Mufu ndi ṅwana wa vhuvhili kha vhana vhaṱanu vha mme avho. Vhenevho ndi vha tevhelaho: Tanzhe ndi Maitakhole, Violet ane o no ri sia, ha tevhela Liza na Tshilidzi wa Lubedzi. Mufu vho thoma tshikolo Phuraimari ya Ngovhela. U bva afho vha ya Maungani he vha ṱhaphudza hone murole wa 51. Vho ḓo fhirela sekondari ya Mphaphuli. U bva afho vha ya sekondari ya Lwenzhe he vha guma kha Form 3. Mufu vho vha vha tshi takalela zwa mitambo na bola ya milenzhe, he vha tambela Ngovhela 11 Experience sa goalkeeper, vha vhidzwa Cool Cat. Mufu vho ḓo shambilela Tshikhuwani Spoornet kha depho ya City Deep sa driver. Vho shuma afho lwa tshifhinga tshilapfu. U bva afho vha ḓo shuma Clover sa driver. Vho shuma afho u swikela vha tshi vhuya ngeno hayani. Musi vhe ngeno hayani vho mbo thoma zwavhuḓi, vho mbo thoma zwa u ḓishuma vha tshi khou hwala vhana vha zwikolo zwo fhambananaho. Mufu vho ḓo malana na Vho Violet Netshiomvani vha bvaho muṱani wa ha Magoro kha ḽa Dzwerani. Vho ḓo fhaṱutshedzwa nga vhana 51 vhane vha vha Hazwianewi, Mbumbano, Unariṋe, Shudufhadzo ane o no ri sia, ha u kona u tevhela a ḓivhaho na ri ḓo imba hani. Mufu vha vho fhaṱutshedzwa nga vhaḓuhulu vhaṱanu vhane ndi zwo tea, Vhumatshelo, Rikonise, Dzithendo na Naho. Mufu vho lovhedzwa kha kereke ya Luṱere kha tshivhidzo tsha Ngovhela. Vho fungelela kha zwa kereke vhuswani havho hoṱhe. Eḓelani zwaṋu dau ḽa ha Muḽadawa, ḓuhulu ḽa Tshiomvani, ḓuhulu ḽa ha Ningonzhi, ḽine iṅwe yo u thivha, iṅwe ya thivhuluwa. Ene wa Nyavhulungu vhutete u no lunzhedzwa nga vha re na nzhele, vha si na nzhele vha fhaladza. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ri khou livhuwa Vho DJ. Ri khou livhuwa kha vhe vha khou sendedza luya luṅwe luimbo, luya lune lwa ḓo ita uri vha muṱa vha zwi pfe zwa uri ri kha ḓi vha navho. Kha ri ri zwezwo vho DJ vha khou ḓi ita zwithu zwavho hafhaḽa, ri wane luimbo nga hafha hanefho vhukati hashu hafha. Amen, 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 amen. Amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Ri a livhuwa ro ipfa ngani ya vhutshilo nga Vho Ramuswana Ndende, kha ri vha rwele zwanḓa. Vho DJ, hezwi vho DJ vha tshi tou fhedza luimbo lune vha ḓovha vho lu dzhenisa, vha dzhenise luimbo lune lwa nyanyula roṱhe ri dzhene nga fhasi ngauri ri khou ḓo pfa fhungo ḽa Mudzimu. A ri amen. Hezwi ri khou ḓo pfa fhungo ḽa Mudzimu, nṋe a thi to ambesa zwinzhi sa MC, mara vhone kha vha dzule vha ready u pfa zwine Mudzimu vho lavhelelaho zwone kha riṋe, zwine zwa ḓo ri isa hune Mudzimu vha funa hone. A ri amen. Kha vha ri zwezwiḽa vho DJ vho rala ri humbele kholo luya luimbo zwo ita zwithu hezwi a tshi tou ri DJ u ḓo tsedza, hezwi ndi tshi ri ee u ḓo mbo ḓi ri ee, vhafunzi vha tshi khou sendela ngeno. Kha ri ite ngo ralo vho DJ. Ndi thoma nga u lumelisa vhathu vhoṱhe matsheloni haya nga dzina ḽa Yesu Kristo. Ri ḓo ri amene roṱhe. Na u lumelisa vha muṱa vha ha Ṋetshombani vha Dau. Ndi khou zwi vhona uri hafha ri na vhathu vhanzhi vho no bva kule. Havhaḽa vhe vha ri ṱanganedza vho amba uri vha bva Tshaulu tsha Bohano. Ndi kule nga maanḓa, a si tsini, ndi kule nga maanḓa. Ri nga ḓivha ri na vhaṅwe vho no bva Nzhelele hanefha vhukati hashu, ngauri vha Ṋetshombani vha hone. Ri ḓi humbula nṋe kale ri kha ḓivha vhaṱuku, ho vha hu na muṅwe munna mudededzi we a vha a tshi bva hangeini Nzhelele, a tshi imbisa nga maanḓa, a tshi kona nga maanḓa, a tshi wina dzikhapu, ha tou pfhi hu khou imbiwa zwikoloni hu ene no wina khapu tshifhinga tshoṱhe nga vhukoni he a vha naho wa Ṋetshombani. Haleluya. Vha Ṋetshombani ndi khou zwi vhona vha na mashaka manzhi, khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho tikedzaho. Hezwo zwithu zwi sumbedza u funiwa, na vhone kha vha ite nga u ralo. Vho funiwa vha ḓeliwa. Ho ḓa vhathu vho no bva gai? Tshaulu tsha Bohwana na vheiwe vha Tshombani, ha bvelela zwiṅwe kule hanengei vho. Ni ṱuwe vho ni ye gai? Ni ye vho hanengei. Tshanḓa ya tshanḓa mini? A mafhungo a khou pfala na? Tshanḓa ya tshanḓa mini? Ri songo takalela u thusiwa sa thusi. A ri ita ri na nṋe ri tshi fara vho lwendo ri tshi ya hanengei. Thi khou vhudza vha Tshombani fhedzi, ndi khou vhudza vhathu vhoṱhe. Ndi uri hezwi ndi khou tshila hafha shangoni, ndi funa u ita mini? Ndi funa u swika hune muṅwe a ya kha a welwa, ndi sendele tsini nae. Kana u kule hani arali shaka ḽanga, tshiṅwe tshifhinga ndi tou ṱuwa nda ya nda eḓela hanengei uri ndi vutshele ndi tsini. Haleluya. Ndi ḓo dovha nda amba mafhungo a uri havha mukalaha Vho Ṋetshombani Walter, nṋe ndi vha ḓivha nga maanḓa, mara u bva tshi mushumo wa thoma thi a thu amba ngavho. Thi a thu amba ngavho bva tshi nda thoma. Ndi khou tama u amba mafhungo maṱuṱuku ngavho ṋamusi. Havha mukalaha ndi mukalaha vhe nṋe navho ro vha ri tshi ḓivhanesa. Ndo vha ndi tshi ḓa hafha muḓini nda dzula navho. Havha mukalaha vha tshi kha ḓi vha tshikhuwani, vha tshi reila maṱiraka, vha muthu ane a shumisa u shuma u reila magoloi mahulwane. Ndo vha ndi tshi zwi ḓivha tshi tsha tshifhinga tsha musi vha kha ḓi vha na magoloi, vhaṅwe vhana vha tshe vhaṱuku hafha. Nṋe ndo vha ndi tshi ḓa hafha ngori vhana vha hafha muḓini vho alutshela gerekeni. Nṋe ndo vha ndi tshi ḓa hafha muḓini u bva ndi kale nga maanḓa. Haleluya. Ndi khou pfa ndi tshi livhuwa ngauri havha mukalaha ndo tshila navho, na nṋe ndi a vha ḓivha. Ndo vha ndi tshi ḓa nda wana miroho hanefha, na vhone vha tshi ḓa kha nṋe, nda tshi ḓa ndi vha ḓisela miroho. Ndi uri tshanḓa iya tshanḓa mini vhuya. Nṋe ndi a ḓa ndi tshi wana mirambo hafha, na nṋe ndo vha tshi ḓisa mirambo yanga vho ngeno, ndi kha vha pfhe wanga murambo u ḓifhani, nda vhafha. Miri ine vha vha nayo hafha minzhi ine ya vha miṋombelo na mini i bva muḓini wanga. Ndo vha ndi tshi ṱavha miri, ndi tshi enda miri muḓini wanga, nda ri ndi ḓo vha ḓisela muri vha u ṱavhe wa mulitshisi. Vha i enda, i hone miri nga hafha ye nṋe nda tou enda nga tshanḓa tshanga nda ḓa nda vha ṋekedza. Ro tshilisana nga maanḓa, ndo tou ndisa zwi nda si khou zwi amba na luthihi u bva tshe nda thoma, ndi khou tou rifhelenyana ngaho uri vhathu vha zwi ḓivhe uri a si mufunzi ane a khou ri u a lwa na u a lwa na muṱa lini. Ro vha ri tshithu tshithihi. A mafhungo a khou pfala naa? Ṋamusi ndi khou pfa ndo vha khou tea u amba maṅwe mafhungo ane khou tea uri ndi ambe ngao, mara ndi khou pfa uri ṋamusi ndi ambe nga ha vhana nga maanḓa. Hafha muḓini mu tshee na vhana vhaṱuku, ndi khou vhona uri ndi khuthadze nga maanḓa vhana vhaṱuku vhane ra vha navho fhano. Hezwi zwo iteaho fhano muṱani wa Ṋetshombani a zwo ngo itea fhano fhedzi, ri ṱangana na zwithu zwoṱhe hezwi ri khou tshila shangoni. Ri kha heḽi shango ri a ṱangana na zwo vha fhambananaho, ri a ṱangana ndu a zwi ṱangani na vhathu vha Tshombani fhedzi, na vhaṅwe vha khou lila na hezwi zwi khou lila hafhanoni. Dziṅwe dzi dennde dzi huṅwe, ndi khou humbula tshiṅwe tshifhinga tsho fhelaho ndo vha nda ṱuwa ndi khou ya lufuni luṅwe nga ngei fhasi Maṋeni, ndi tshi swika nda swika nda dzhena muṅwe muḓini kha iṅwe dennde, ndi khou ri ndi henefho muḓini nda ḓa hone. Hezwi tshi khou funziwa hu khou ḓi ambiwa, hu khou ḓi ambiwa, nda zwi pfa uri hafha fhethu tho ngo ḓa hone. Vha khou mpfa? Nda zwi pfa uri tho ngo ḓa hone. Ndi a vhudzisa muṅwe hafhaḽa, afha ndi ya Vho Mugendeni, vha ri hai. Hone hafha hone vha khou amba uya hone ndi nga hangei, kha vha ṱuwe nga tshiṱaraṱa tsho nga hafhaḽa tshiṱaraṱa hafhaḽa, vha ṱuwe tshiṱaraṱa tshilani vha gonye ngatsho, vha ḓo swika huṅwe vha ḓo wana hu na dennde hanefha, ḽi ḓo vha ṱanganedza. Na ngoho nda mbo ḓi takuwa hanefhaḽa ndi ye Pulunguṅwa, nda ṱuwa nda ya henengei. Zwi khou amba uri mini? Hezwi zwithu zwi khou bvelela shango ḽoṱhe. Bivhili i ri hu khou ṱuwa mirafho na mirafho, mirafho na mirafho. Mirafho wa khou amba muthu muthihi, mirafho ndi vhathu vha re vhanzhi. Haleluya! Hone u ṱutshelwa zwi a vhavha, a zwi takadzi. Ndi khou humbula nṋe hezwi ndi tshi ya ndi hafha, I'm sorry ndi khou amba na nga nṋe muṋe. Nṋe ndo ri ndi tshi aluwa nda vhusa miyanga, ndi mawe na makhulu wanga ndi nnyi? Makhulu wanga vho bebaho vhone miyanga ndi nnyi? Miyanga vha ri nṋe a thi ḓivhi miyanga. Vha khou mpfa ndi khou ri mini? Miyanga vha ri a vha ḓivhi miyavho. Mulandu vha sa ḓivhi miyavho vho mama nnyi vhone? Vha ri hai nṋe ndo bebiwa miyanga vho mbo ḓi lovha. Nṋe nda aluswa nga mme muhulu mukomana wanga. Vha aluswa nga mukomana wavho. A vha ene a vha lelaho, a vha lela, vha mamisa maḓami na zwezwo ralo, vha aluwa vha vha mufumakadzi, vha vha mufumakadzi muhulwane. Nahone maḓami a kale o vha a tshi vha nga nḓila iṅwe vho nga zwezwo vhathu vha kale vha zwi ḓivha. Havhaḽa mukegulu vha aluwa vha vha muthu, vha ḓa vha vhingwa, hu tshi vhingwa mukomana wa miyanga na miyanga vha vhingwa na mukomana wavho, ngauri vho vha vhe vhone mini muleli. Vha hanengei vho khotsi anga vha tama vhene vhaḽa, vha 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 dzhia vha vha mufumakadzi wavho, nṋe nda wanala nda vha hone na nṋe ṋamusi. A thi ḓivhi makhulu wanga nṋe, na mme anga vha ḓivhi makhulu wanga. Hezwi ndi khou amba hezwi ndi khou itela uri havha vhana vha Tshihombani vha zwi ḓivhe uri hu na problem ino fhira heyi ine vha ṱangana nayo vheiwe. Nṋe tho ngo vhona makhulu wanga, vheiwe no vhona makhulu, no vhona khotsi. Haleluya! Zwino livhuwani nga maanḓa, no vha na khotsi. Havha mukalaha vho shuma nga maanḓa tshikhuwani, vha vhuya fhano vha shuma, vha tsa vha tshi gonya vha tshi khou shumela vheinwi, vha khou lingedza nḓila dzoṱhe uri vha ni aluse. Vho kona nga maanḓa. Mudzimu maḓuvha awe o vha itani? O vha o a vhea, o swika. Zwino nga iṅwe nḓila o vha o rosa, o vha dzhia. Vhewe livhuwani uri tenda vho ro kona u itani? U vha vhona. Ri amba nga vhori vha vha tshi funa, vha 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 na mulovha vha khou amba muṅwe a tshi ri hei nṋe ndi tshi vhuya TV nda arali vha hone vha ri a lwela TV heiḽani remote, muṅwe a vula a vula ngoralo ngori a khou zwi amba o takala a khou amba uri ra vha ri tshi zwi ita hezwo zwithu. A mafhungo a khou pfala naa? Ndi zwavhuḓi nga maanḓa. Mudzimu uri na tsiwana u ḓo dzi alusa. Ndi ene Mudzimu ane a ḓo ni ṱhogomela. Vhewe tendani Yehova, Mudzimu u ḓo ni ṱhogomela, ni ḓo aluwa na hangwa na ḓuvha na zwori na na baba na hangwa na thoma u ḓiphina na tshila na vhona miṱa yawe i khou bvelela khou ya phanḓa. Yehova a mini? A vho a ene khotsi a vheiwe. Ndi ene khotsi a dzitsiwana. Haleluya. Zwino hafha kha bugu ya Habakuku, Habakuku 3 verse 8, 17 and 18 i ri, hone naho muhuyu u sa aṋwi, u sa aṋwi, naho miṱokola i si na mitshelo, naho muṱwari wo pfuvha, naho mirangani zwifuwo zwo fhela, naho madangani kholomo dzi si tsheeho, a vha nṋe ndi ḓo ḓi takalela Yehova, nda pembelela Mudzimu Mulamuleli wanga. Habakuku o vha e muporofita. O vha e muporofita wa Mudzimu. Hezwi zwe a zwi amba, o vha a khou zwi, hezwi zwithu zwi tshi ambiwa zwi tshi a tshi dovha zwa ṅwalwa buguni hafha, zwi khou ṅwaliwa buguni uri zwi funze na vha ḓaho. A mafhungo a khou pfala naa? Zwi funze na riṋe ri re kha ḓi tshila, na riṋe ri ḓo ṱuwa, zwa sala zwi tshi ḓi funziwa kha vho salaho. Nga iṅwe nḓila Mudzimu, Habakuku u ri, Mudzimu o tou amba na uri a ṅwale mafhungo haya uri mini? Naho muhuyu u si tsha aṋwa, wo themba muhuyu wau uri hoyo muhuyu u ḓo ri u tshi aṋwa nda wana mahuyu khawo. Ha pfi naho miṱokola i si tshena mitshelo, dzinḓirivhe dzi siho, mara kha musi miṱokola i hone, munḓirivhe u hone, mara u si aṋwe nḓirivhe, nḓirivhe dzi si vhe hone, dzine nda ḓivha uri nga ṅwaha na ṅwaha ndi a ya ndi tshi rengisa ndi tshi wana tshelede nda renga vhurotho. Hoyo munḓirivhe, hedzo nḓirivhe dzine wa vha nadzo. Dza swika hune mitshelo dzi si bvise. Zwino hoyo Habakuku uri naho nḓirivhe dzi siho, naho muṱokola u si na mitshelo, hapfi naho mirangani zwifuwo zwi si tsheo, khuhu dzi si tsheo, khamusi ndo vha ndi na dzikhuhu dza fa dzoṱhe, khuhu dza fhela dzi si tsha vha hone, dze nda vha ndo themba dzone uri dzi ḓo kudzela makumba nda ḽa, ndi ḓo ṱhavha hu tshi ḓa vhayeni, dza fhela khuhu dza si tsha vha hone. Hapfi naho madangani kholomo dzo fhela. Hoyo Habakuku a ri zwoṱhe ezwo zwo nḓela, a nga vha nṋe Habakuku ndi ḓo renda Yehova nda mu takalela, ene Mudzimu wanga we a mpha mini, we a mpha milenzhe no nga ya phala, ene Mudzimu wanga ane a vha maanḓa anga, ndi ḓo ḓi mu takalela. Vhathu vha khou mpfana? Hafha hu na vhathu vhanzhi vhane vha ri musi u ṱangana na lufu vha ṅala Mudzimu. Thi khou amba tshiṱori. Vhathu vha khou mpfa? Hu na muṅwe mufumakadzi hanefhano Dzwerani, hu nda tovha kha ine o wela nga lufu, ho lovha ṅwana wawe. Ndi tshi swika a ri Mudzimu wone hawe, haho Mudzimu, haho Mudzimu, ho Mudzimu hawe. Ee, why vha tshi amba ngoralo makhulu? Vha ri haho Mudzimu, ṅwananga a nga si lovhe a sia kwana kuṱuku. Havha muthu vha mutendi, vha mutendi wa kereke. Nṋe ndi ri vha songo amba ngoralo. Nga maḓuvha nda tshi amba na mafhungo a vhuḓi badi, ri tshi amba ri tshi khoḓa Mudzimu, ri tshi khoḓa Mudzimu. Ṋamusi a vha tsha khoḓa vha ri hai, haho Mudzimu hone, haho Mudzimu hone. Vhathu vha khou mpfana. Zwino ndi khou vhudza vhene vhaḓuhulu vhanga, vhana vhanga, ndi ri naho mukalaha vhe vha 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 tshi ni ṋea ya vhurotho, mukalaha vhe vha vha tshi ita uri saga ḽa mugayo ḽi dzhene muḓini, naho vha si tsheo, nṋe ndi ri vhoinwi takalelani Yehova Musiki waṋu. Takalelani Yehova Mudzimu waṋu. Ndi ene ane a ḓo ni linda ni tshi tsa ni tshi gonya. Ndi ene ane a ḓo ni ṋea vhuṱali. Ndi ene ane a ḓo ni fha mushumo. Ndi ene ane a ḓo ni tsireledza hoṱhe na tshimbila hone. Ndi ene ane a ḓo ima na inwi, hoyo Yehova. Haleluya. Naho mukalaha vha si tsheho, Mudzimu kha vhe hone, a vhe Mudzimu waṋu. Naho zwifuwo zwi si tsheho, Mudzimu ndi Mudzimu waṋu. Inwi ni ri ndi ḓo takalela Yehova Mudzimu wanga. Buguni ya Vharoma 8 verse 34 and 35 yone i amba uri ndi tshini tshine tsha nga mpandekanya na Murena Yesu Kristo. Ndi tshithuḓe tshine tsha nga ita uri nṋe tshi mphambanye, tshi dzhie nṋe tshi mpose hangei, tshi dzhie Murena tshi mu pose hangei. Tshine tsha nga ita uri nṋe na Murena ngori tsini na tsini ro farana, tshine tsha nga mphambanya na uyu Murena ndi tshini? Ho vha hu tshi khou amba Paulo afho. Paulo a ri hu nga vha nyofho, i nga vha nḓala, lu nga vha lufu, hu nga vha u tovholwa, hu nga vha pfumo, hu nga vha tshiḽa na tshiḽa, hu nga vha muvhuso, hu nga vha tshiṅwe tsha zwivhumbwa. Paulo a tshi fhedza a ri kha nṋe a zwi nga itei nga u ralo. A huna na tshithihi tshine tsha nga mphambanya na Murena Yesu Kristo. A nga vha nṋe nangwe ndo ṱangana na lufu, Murena ndi khosi. Vhathu vha khou mpfana. Nda ṱangana na lufu, Murena ḓo vha khosi yanga. Ha ḓa nḓala muḓini washu, ndi tshi vhuya nda wana zwiḽiwa hu sina, Murena u ḓo ḓivha khosi. Vhathu vha khou mpfana. Ndi hayani hanga, arali nda ndi tshi vhuya nda wana vhathu vha khou ntovhola, vha khou nyamba, vha khou ntsola, vha khou nyambela itshi na itshi, Murena Yesu u ḓo ḓivha khosi ya vhutshilo hanga. Nga iṅwe nḓila a huna, Paulo uri a huna tshithu na tshithihi tshine tsha nga mphambanya Murena Yesu Kristo. A ri kana ndi muvhuso, muvhuso wonoyu une vha khou funza vha khou vha muhulwane wavho vha Ramaphosa, arali vha nga ḓa wa ita zwiṅwe zwithu zwa uri u nnduṱanyela Murena, nṋe a thi nga tendi. Vhathu vha khou mpfana. Vhathu vha khou mpfana. Hu na tshiṅwe tshifhinga tshine musi vha nga soko uri ro dzula hafha pfi bva ṋamusi a u tsha rabeliwa. Muvhuso uyo wo dzhena uri a u rabeli Mudzimu, hu rabelwa midzimu i sili. A u rabeli Mudzimu, hu rabelwa mbudzi. A u rabeli Mudzimu, hu rabelwa muri wo ṱavhiwaho. Arali vha tshi wo zwa ḓa nga ino nḓila, nṋe ndi ri a nga vha nṋe, ndi khou amba nṋe ndo imaho ngeno phanḓa. A nga vha nṋe a thi nga rabeli muri, a thi nga rabeli mbudzi, a thi nga rabeli kholomo, a thi nga rabeli matombo, a thi nga rabeli mudzimu isili, ndi ḓo rabela Yehova. Naho nda nga ṱaliwa nga mufumakadzi, naho nda nga ṱaliwa nga vhana, naho nda nga ṱaliwa nga mashaka, Mudzimu u ḓo sala a shaka ḽanga a yeṱhe. A nga vha nṋe ndi ḓo takalela Yehova Mudzimu wanga. A mafhungo vhathu vha khou a pfa naa? Naho mini kana mini zwa nga itea, Mudzimu kha dzule e khotsi anga. Zwino ndi khou vhudza vhana vha Tshiomvani uri vhana vha Tshiomvani, hu songo swika hune heiḽa nḓila ine na vha ni tshi fara ni tshi ya gerekeni ya ngei na ri, hai vhone nṋe ri nga si tsha ya gerekeni, khotsi ashu vho ṱuwa, khotsi ashu vho lovha. Zwi songo vhuya zwa kwama hezwo zwithu. Hezwo zwithu kha zwi ite uri kha nga iṅwe nḓila ndi hone no tea u wana tshantsi tsha u ita mini, tsho ya gerekeni misi yoṱhe, uri hoyo o salaho ndi mu wana nge nda ya gai gerekeni. Hezwi ndi tshi ya gerekeni ndi khou pfa mafhungo a khotsi anga avha vho salaho, khotsi anga vho salaho a vha vha hayani, havha vha hayani vho ṱuwa. Zwino ndi ya kha khotsi anga vhane vha ambiwa gai kerekeni. Nda swika nda dzula kerekeni, vha funzwa mafhungo a Mudzimu, vha puya vho khwaṱha, vha na nungo, vha na maanḓa, vha zwi pfa zwa uri ndi khou bva nnyi u pfa mafhungo a khotsi anga. Heyi bugu heyi ndi bugu ya mulayo. Bivhili i ri mafhungo ane a vha kha heyi bugu a ya lambulela, mafhungo a heyi bugu a ya ṱalifhisa, mafhungo a heyi bugu a ya vhuyedzedza muthu nḓilani, mafhungo a heyi bugu a ita uri muthu a vhe na vhuṱali, u a thanya muthu, u a swika nga nḓila uri u a swika hune a heyi bugu na i fara heyi na dzulela u vhala yone i ya ni ṱalifhisa, i ḓo ita uri vhutshilo haṋu arali vhu nnḓa ha nḓila ni ya vhuyedzudza nḓilani nga heyi bugu. Vhathu vha khou pfana? Ndo amba mulomo wa madekwana hafha nda ri hezwi ri khou tshila fha shangoni hu na nndwa khulu ya ṋama na muya, hu na nndwa khulu ya ṋama na muya. Nda amba mulomo hafha nda ri hu na vhaṅwe zwino ri hanefha zwino hafha vhane hu khou khavho ṋama yo kunda, iwe yo kunda muya, muya u tshena nungo, wo sokou ruvharuvha nga ngomu, wo sekena, wo onda, a u ḓivhi tshine wa ita, wo sokou fhumula, wa hungumala nga mulandu wa uri mini, ṋama yo ita mini, yo vha na maanḓa. Hezwi a tshi bva hafha vha ḓo na kona u tshimbila maḓuvha ano muvhuso ndi muṅwevho, vha ḓivha muvhuso wa zwino ndi muṅwe badi. A thi nṋe ndi kona u funa zwavhuḓi, so ndi sa ndi khou amba hezwo ralo. Vha ḓo vhona muthu a khou tshimbila maḓuvha ano a khou tshimbila badani o tou fara boḓelo, hezwi a tshi vhona goloi i khou ḓa na vhona tei mari vhukati ha bada khou sokou rali a nisa nṱha a khou kombisa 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 u bva hafho wana khou pepeleka, a khou pepeleka. Hezwi zwithu nṋe ri tshi aluwa nga 1952 vho 51 zwa zwi siho, zwo vha zwi siho. Muvhuso wa ita uri wa wanala wo fara boḓelo vhukati ha bada, goloi ya mapholisa i khou ima hanefhaḽa i khou vala, i khou fara, i khou valela. A zwi itiwe hezwo zwithu. Haleluya. Na musi vhathu vha khou fhela nga dzi accident ngauri mini, muvhuso wo vulela wa ri tshiṅwe na tshiṅwe tsho luga. Zwino mimuya ya vhathu, muya a u tshena nungo, ṋama ndi yone ine ya vha na mini, ine ya vha na gundo kha muya. Ngori ṋama ina gundo kha muya, habe na zwino vha ḓo zwi pfa hezwi dzi Christmas dzi tshi fhela dzi vha ḓo pfa hu na vhathu vhanzhi vho ṱuwa nga maanḓa, vhaṅwe vho ṱuwa, vhaṅwe vho tshimbila vho kambiwa, vhaṅwe vho ṱuwa vha khou remekanyiwa, vhaṅwe vho ṱuwa nga iṅwe nḓila ndi uri a hu tshena ndango. Haleluya. Muya wa muthu a u tsha vhusa, muthu kha tende u vhusiwa nga muya. Haleluya. Muthu kha tende u vhusiwa nga mini? Nga muya. Vha songo tenda u vhuswa nga ṋama, kha vha tende u vhuswa nga mini? Nga muya. Muya wa vha vhusa vha ḓo tshila vhutshilo havhuḓi. Vha ḓo nṋe ndi wa Mudzimu from 1979, a thi zwi yangwe zwithu, December 1979, zwa tonga zwa miswaswonyana, ndi tshi khou vhuswa nga ṋama, ṋama i khou mbusa, ndi tshi vhuyani nga ubva 11 nga ubva 12, ndi tshi ita ndi sa thu mala no mala, vha ḓivha ndi tshi ita vhutshilo, ndi tshi tshila vhuṅwe vhutshilo-vho, mara ndi mudededzi yo funzea, zwiito zwi zwa vhuḓabaḓaba, vhathu vha khou mpfana. Mara from 1979 Mudzimu a amba na nṋe a ri muya wau kha u vhuse ṋama. Hei, ngoho nda i vhusa, nda i vhusa, nda tshimbila badani nṋe ndi tshi ṱangana na vhathu vhoṱhe vho itaho zwo vhifhaho, ndi tshi nda onesa kha vhathu vhoṱhe vha hashu. Ndi humbula baba vho vhuya mani, baba vha tshi mpfuna vha tshi vhuya. Vha muthu o no nwa malwa na zwoṱhe mara vha tshi nwa nga nḓila yavhuḓi. Hei nda to swika ndi baba kha vha ḓedza mushumo navho. Baba vha swika vha dzula fhasi nda swika nda dzula fhasi nda losha. Ndi baba vha ya nḓivha uri nṋe ndi tshi dakwa tshihulu. Ndi khou tou ndi vha vhudze uri nṋe vhone vha siho vho ri vha siho nga vho December ndo sala nda rembuluwa. A thi tsha nwa na luthihi. A thi tsha ita zwo songo ita songo lugaho na luthihi. Ndi tshila vhutshilo havhuḓi u pfa zwino. Vhe a inwi ndi ee. Hai zwi tshi ralo nda ya tshikoloni ndo vha ndi sathu vha principal ndi kha ḓi tovha mudededzi zwawe. Nda ya kha vho principal ndi vho principal ndi khou humbela staff meeting. Vha ri staff meeting tsha mini ndi na mafhungo nṋe. Vha ri staff meeting tshi vhidziwa nga nṋe sa principal iwe a una maanḓa a u vhidza staff meeting. Nda ri ndi khou tou humbela staff meeting ndi na mafhungo nṋe. Vhadededzi vha kuvhangana nṋe ndi vhudzeni ya mafhungo one. Nda ima phanḓa hanefhaḽa nda ri vhathu noṱhe ni a nḓivha ndi pfi Tshikovhi nṋe. Ni a nḓivha vhutshilo hanga nda vhu fhedza hoṱhe. Na zwa uri ndi tshidakwa ndi a zwi ḓivha. Vha ri ee. Nda ri ndi tou vhona uri nda sa ni vhudza mafhungo haya ndi khou ni vhudza uri u bva ṋamusi a thi tsha vha tshidakwa. U bva ṋamusi a thi tsha nwa mahalwa. U bva ṋamusi a thi tsha lwa na vhathu. U bva ṋamusi a thi tsha semana na vhathu. U bva ṋamusi a thi iti dzinndwa. Vhadededzi vha ndo ni vhidzela zwezwi nda ri ee vha pfi ni zwi nga si zwi kone zwo ralo inwi. Vha tshi ralo nda ri ni ḓo vhona nga nṋe arali nda ita hezwo zwithu ni ḓe ni mbudze. Ende zwa nthusa badi vha ḓivha muthu arali a rembuluwa a si ambe nga mulomo wawe a si zwi ambe u a nga dovha a humela murahu a ri iṱali a tho ngo vhudza mini a tho ngo vhudza vhathu uri ndo rembuluwa. Vha khou mpfana ngauri wo amba Heaḽa mafhungo wa amba hao a dovha a u ṋea maanḓa uri mini habe ndo amba ndo vhudza vhathu uri ndi khou tshila hezwi na ngoho wa isa phanḓa nazwo wa vhona mini hu si na thaidzo. Mara a songo ambaho hu na vhathu vhane vha ri na zwino mafhungo a khou amba ṋamusi hafha hu na vhathu vhane vha nga pfa fhungo ḽo khou amba navho mara a pfa uri Mudzimu o nkwama. Hezwi Mudzimu o mukwama a sokou fhumula ene muṋe a tshila tshila musi vhege mbili tharu o fhumula ene muṋe nga murahu ngauri o ngo zwi vhudza muthu uri mafhungo aḽa o nkwama ndo rembuluwa a dovha ita mini a isa phanḓa nazwo. Vhathu vha khou mpfana vhone Mudzimu ndi wavhuḓi. Mudzimu u a kona u shandukisa muthu. Vha ḓivha Paulo muṋe wa Mudzimu we a vha tshi gidimedza vhatendi a tshi vha gidimedza a tshi vha tovhola a tshi vha ita mini. O ṅwala bugu hafha dza 15 hafha kha bugu Bivhili. Mudzimu a dzhia tshigevhenga a tshi ṅwalisa na tsha ṅwala na bugu hafha. Vhathu vha khou mpfana. O vha a mini a tshigevhenga. Mudzimu a mu rembulusa a fhedza a ṅwala Bivhili a vha mutendi a ṱangana na zwikonḓaho badi a konḓelela zwoṱhe. Vhathu vha khou mpfana. Ndi khou amba nga Yehova a tshilaho. Mudzimu wa ri funa roṱhe ende Mudzimu roṱhe hafha u tama muṅwe na muṅwe a tshi shavhela khae. Arali vho ṱalifha kha vha shavhele kha Mudzimu vha songo shavhela kha diabolo ngori diabolo nḓila yawe phanḓa hayo hangei ndi lufu. Hu na dziṅwe dzi nḓila dzine vha nga dzi vha khou amba ngari vha khou tshimbila khadzo vha vhona nga yo naka bada nḓila phanḓa hayo hangei hu mini hu lufu. So kha vha tende u fara nḓila ine vho i fara vha vhone na phanḓa hayo uri phanḓa hayo ndi yavhuḓi i khou isa hone hone. Vhana vhanga vha tshi ombani ndi khou tama ni tshi vha vhana vhana. Ndi tama vhumatshelo ha vhewe tshi vha havhuḓi. Ndi tama ni tshi fara nḓila yavhuḓi ine Yehova a ima nayo. Farani nḓila ya Yehova. Paulo o vhuya amba ari edzisani nṋe vhunga nṋe ndi tshi edzisa Murena. Vhathu vha khou mpfana. Zwino nṋe ndi khou vhudza vhatendi vha Tshombani, vhana vha Tshombani, edzisani vho Tshikovhi, nṋe ndi khou edzisa Murena. Ndi nga si tsha huma nda bvela nda humela murahu nṋe vhutshiloni hanga ngori from 1979 na i vhala miṅwaha yo fhira 30. U bva 1979 ndo bva ndi tshe nda rembuluwa miṅwaha ye nda tshila ndi songo rembuluwa ndi miṱuku ye nda tshila ndo rembuluwa ndi minzhi. So ndi nga si dovha nda humela murahu hangeni nda ya takadza zwa murahu. Ndi khwine ndi ite mini ndi yo rwa thambo ya vhutshilo. Hezwi ri khou tshimbila ri khou ya thamboni ya lufu. Vhathu vha khou mpfana. Mmawe, khaladzi, murathu wanga, makhulu wanga, hezwi vha khou tshimbila vha khou rali vha khou ya thamboni ya lufu ende vhone a vha ḓivhi thambo i gai. Ya vhaṅwe thambo i tsini tsini afho, thambo ya vhaṅwe i tsini tsini. Ende i tsini tsini nga maanḓa muthu we muṱuku anga ri hanefho ndi kha ḓi vha ṅwana muṱuku yanga thambo i kule nyana. Ha ndi tsho thoma nda ḓirumela kale nda vha na mmvi. Vhaṅwe a vha nga vhi na mmvi nangwe vhe vhaswa, thambo yo vha tsini afha zwo bva kha vhutshilo hau. Haleluya. Nangwe vhaṅwe vha vhakegulu vha vhakegulu vha vhakegulu vha vhakala vha nga si ri ha nṋe ndi kha khotsi anga na makhulu wanga vho vha vho swikisa vho 80 years yangei, na nṋe kha musi ndi ḓo swika 80 years. Ndi mashudu u vha na miṅwaha ya vha minzhi nyana. Nṋe zwi ro swikisa 75 years ndi mafhungo a mini, ndi mashudu. A si vhathu vhanzhi vha khou vho 70 something years, ndi mashudu. Vhathu vha khou pfana. Zwino vho wana mashudu, u songo tamba nga mashudu. Arali muthu o taka mudzimu mufuna wa mukonisa, vha songo tamba nga mashudu. Kha vha dzhie mashudu avha mudzimu wanga, ngauri vho mpha mashudu. Ha mashudu ndi khou tamba uri avhe na mbuyelo kha vhutshilo hanga, na vhana vhanga vha vhone zwivhuya kha nṋe, na vhaḓulu vhanga vha vhone zwivhuya kha nṋe, mashaka anga vha vhone zwivhuya kha nṋe, vha gudevho zwiṅwe zwivhuya kha vhone. Ḓuvha ḽine vha ṱuwa vha ambevho, vha sale vha tshi amba vha ri hoyu o vha o ri sumbedza nḓila ya vhukuma. Vhathu vha khou mpfana. Bivhili iri arali ni si na nṋe a ni koni u ita tshithu. Vhathu vha khou pfana. Thi khou amba vho tshikovhi. Bivhili mudzimu uri arali ni si na nṋe a ni koni u ita tshithu. Mudzimu kha ri farise nga matsheloni a ṋamusi, kha ri vhone maṱo ndi thabelo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta Baba, vhone vha ya fulufhedzea, vhone vha ya kona, vhone vha ya tshila, vhone vha ya amba. Mudzimu wanga ri vhana vhavho roṱhe hezwi ri afha, a huna na muthihi a si ṅwana wavho. Vhaṅwe vho tou pambuwa vha bva kha nḓila heyi vha ya kha iṅwe nḓila, mara vhaṅwe vha vhana vhavho murwela. Khotsi anga kha vha ri shudufhadze, kha vha ri tonde, he ri vhulunge havha mukoma na vhathu murathu washu Vho Walter Mudzimu wanga nṋe Tshombani, ri vha vhulunge nga nḓila ya vhuṱhogwa, nga nḓila ya vhuḓi na muṱa. Yehova u zwi vhona uri ro vhulunga makhulu ashu, mme ashu, khotsi ashu nga nḓila ine ya vha ya vhuḓi. Khotsi ashu kha vha ri farise, kha vha ri tonde kha mushumo woṱhe uyu. Baba, ri khou tama u vhona vhone na u pfa vhone. Mafhungo avho ri a dzhiele nṱha ngauri vha khosi ya mahosi. Nga dzina ḽa Yesu Kristo Murena ri a livhuwa. Amen. Ndo livhuwa. Tshimbidza mushumo. Ri khou livhuwa. Ri a livhuwa. Ri songo vha ra wana na luimbo, kha ri mbo ḓi wana muthu ane a ḓo ri vhudza kana u ri sumbedzisa uri matshimbilele ndi afhio. A thi ri ri khou i vhona part 2 afha. Ri ḓo bva hafha ra tshimbila ra ya hune ra khou ya hone, hune part 2 ya ḓo thoma hone mavhiḓani. Ri khou livhuwa thero ya vhafunzi Vho Tshikovhi. Ndi vhafunzi Vho Tshikovhi vha bvaho kha kereke ya AFM. Ri a zwi livhuwa, ri tshi livhuwa Mudzimu ngavho. A ri wane vho DJ kha vha ri enyana kuimbo, ri wane muthu ane a ḓo ri ṱalutshedza uri ḓo tshimbila hani. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Vha tshi tou fhedza hafha ri khou humbela vhafunzi vha takutshedze ri ile nga nḓuni, vho swika ri vha ri vha lindela. Ri tshi fhedza u vhudziwa nga matshimbilele ri ḓo humbela vhafunzi vha sendele nḓuni. Khou livhuwa. Ndi matsheloni. Matshimbilele ashu o leluwa badi, ri khou ḓo ri tshi bva hafhanoni ri khou ḓo namba ra ṱuwa straight, goloi dzi khou sedza nṱha. Ri tshi dzhena badani hei khulwane ri khou thenela kha left. Ra gonyanyana nṱha ha mudavhi wa Mamatshena, ri ḓo wana nḓila ine ra ḓo konela ngayo kha left. Mavhiḓa ashu anga hanefha tsini, ha tou vha kule kule. Ndi soko tou vhona nga protocol ya kutshimbilele kokuḽa kuri ha thoma mini, a ro no i ḓowela. Wa khamera u ḓo ḓivha phanḓa, ha tevhela goloi dza vhafunzi, ha ḓa heshe, riṋe vhaṅwe roṱhe ra tevhela nga murahu. Tshe ra ri tshi nga sokou tou humbela tshone sa muṱa ndi tsha uri ra ri khou humbela uri vha ḓi sendelelana vha transport, ri thusane, ra songo tou ira vho busy vho yo hwala vhathu ya mavhiḓani. So ra ḓi sokou tou humbela uri vhathu ri konḓelelane, ri sendelelane, ri tshimbile roṱhe. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Vhafunzi na vha muṱa vha nga ḓi sendela nga haningei nḓuni, vhane vha vha tsini tsini. Vha muṱa ri khou humbela na vhafunzi vha sendele nḓuni. Hezwi ro sala ro rali, kha ri wane Vhomme Matombo, kha vha ḓo ri valela nyana afha, ri humbele Mudzimu uri zwezwi ri tshi bva afha ri livhe mavhiḓani ri wane thabelo. Kha ri kwatamise zwifhaṱuwo zwashu ri wane thabelo. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazaretha, Mudzimu vha ḽiṱaḓulu, Mudzimu vha re hone, Khotsi anga, ro vha vhona vha tshi farana muṱani wa Netshombani, vha tshi vha na riṋe, Murena. Ndi ri dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazaretha, nda ri vha kha ḓi yo ri farisa musi ri tshi khou fara lwendo lwashu lwa u gonya ngei nṱha tshiradani. Vha ḓo farisa ṅwana wavho muṅwe na muṅwe, uri roṱhe ri tshi khou ya hangei, kha ri yo vha vhana vhane ra vha uri ri khou vha ro khuthalea, ri tshi khou fhelekedza muhulwane washu, Murena. Baba, dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazaretha, nṋe ri khou vha livhuwa zwoṱhe, ri khou livhuwa zwoṱhe zwe vhone vha kona u ri konisa, kha dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo. Amen. Vho DJ. Wambuyela ondiba maswiswi, wamphala hala hasadache zanditokumapi ondata hana ufare chanda cha okundwaho ubonetshele okhukhulwaho. Ufawa ba Yesu wa riṋe ndi tshedza hulisa hauni havhudele Ine mushonga, yes Lord. Ine mushonga wanga wayanga Musamaria wavhuḓi wanga. Honda swi nondi chendi farelele umfarevo tsini haye haye sonne ndidipelwe tihene evo usiku butsu ungangitani so. Tshendifarelele umpfarelo tsini haye sone ndidivelwe ndihenebo usiku buthu ayibunganitani sokana phanga ndizwiyabani sokana phanga sokana phanga athingapi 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 Ri a livhuwa, ri a livhuwa. Ri sathu thoma mushumo hoyu ri khou humbela vha sendele hafha vha vhane vha ḓo vhidza dzina ḽavho. Ndi matsheloni vhathu vhoṱhe. Ndi khou humbela Vho Mulaudzi N. Ri a livhuwa. A ri nga vhi ra tshinya watshi. Ri ḓo humbela vhane vha ḓo ri vulela mushumo, ri ḓo humbela Vho Mulaudzi, Vho Munyai, Vho Munyai, ri ḓo humbela Vho Munyai vha ri vulele nga thabelo. Arbon. Dzinani ḽi tshilaho ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta, Mudzimu anga ri swika fhano zwaloni. Mudzimu anga nga vhe o dzhenelela, Yehova, u swikela ri tshi fhedza. Nga u vha vhone, Murena, vha khou ḓo farisa muḓinḓa wavho tshiimoni tsha Kristo, a ite mushumo woṱhe, Yehova. Nga u fulufhedzea Yehova u khunyelele nga nḓila yavhuḓi, ri tshi ri vhone Yehova vha a fulufhedzea lini na lini. Amen. Livhuwa. Zwezwo ro tou ralo ri ḓo humbela vhafunzi Vho Tshikovhi vha ri range phanḓa nga mushumo no khou ḓo bvelela zwino. Mushumo ndi wavho Vho Tshikovhi, vhafunzi vhashu. Ndi thoma nga u lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. A ri ḓo ri ameni roṱhe. Ndi sa thu amba tshithu hafha, ndi khou vhona zwithu zwa hafha zwo naka nga maanḓa. Muzwala wanga uyu wa makhadzi, hai, u khou ita zwithu zwine zwa vhonala zwi a ḓea khazwo. Zwi tou ḓivhidza, ana musi u songo amba u tou zwi pfa uri ndi nga ḓa hafha fhethu. Haleluya. Nda humbela uri ndi thome ndi humbele pfarelo kha vhathu hafha uri ri khou ḓo vhulunga, a ri khou ḓo u funza. A thi nga thongo fara Bivhili, Bivhili ndo i sia goloini hangeini, ndi ḓo tou khoutha mushumo u khou ya phanḓa. Vhathu vha khou tenda naa? Arali vha sa tendi vha ri ha kha vho dzhia Bivhili hanengei goloini. Haleluya. Ndi khou ḓo tou khoutha hafha kha bugu ya Muhuweleli 12 verse 7 i ri, Buse ḽi vhuyelela mavuni he ḽa bva hone, muya u vhuyelela ha Mudzimu we a u ṋea muthu. Ndi Muhuweleli 12 verse 7. Buse ḽi vhuyelela mavuni he ḽa bva hone, muya u vhuyelela ha Mudzimu he wa bva hone. Ndo amba zwa uri hezwi ri afha roṱhe ri bva ha Mudzimu roṱhe. Ri nga ḓi tou namba ri si ite zwa Mudzimu mara ri tshi bva khae. Haleluya! Nda ḓo humbela vha makhadzi vha nambe vha ambo ita mushumo wavho, vhulalo vhu tsele fhasi. Hezwi vhu tshi khou tsa fhasi, nṋe ndi ḓo vha ndi khou tou amba zwine Bivhili ya amba zwone. Ndi ḓo vha ndi khou khotha Bivhili afha, vhaṅwe vho thetshelesa. Kha ri fhumule ri thetshelese. Yesu a tshi vhona magogo a vhathu a gonya thavha a dzula. Vhafunziwa vhawe vha sendela, a ṱama mulomo a vha funza a ri, Mashudu vhaheḓana muyani, ngauri muvhuso wa ṱaḓulu ndi wa vhenevho. Mashudu vho ṱungufhalaho, ngauri vhane vha ḓo fhumudzwa ndi vhenevho. Mashudu vha vhulenda, ngauri vhane shango ḽa ḓo vha ifa ḽavho ndi vhenevho. Mashudu vhane u tama u luga ha nga nḓala na ḓora, ngauri vhane vha ḓo fushwa ndi vhenevho. Mashudu vha khathutsheli, ngauri vhane vha ḓo khathutshelwa ndi vhenevho. Mashudu vha mbilu dzo ṱambaho, ngauri vhane vha ḓo vhona Mudzimu ndi vhenevho. Mashudu vha dzia mulalo, ngauri vhane vha ḓo pfi vhana vha Mudzimu ndi vhenevho. Mashudu vha vhengelwaho u luga, ngauri muvhuso wa ṱaḓulu ndi wa vhenevho. Mashudu vho inwi arali vhathu vha tshi ni sema nge na vha vhanga, vha tshi ni vhenga, vha tshi ni pomoka vhuvhi hoṱhe hu zwifha. Takalani ni fulufhele, ngauri malamba ane a ḓo a wana ngei ṱaḓulu a ḓo vha manzhi. Hufha na vhaporofita vho ni rangaho phanḓa vho ḓi vha vhenga nga u ralo. Inwi ni muṋo wa shango. Arali muṋo wa rothola, hu kha ḓi ḓo lungwa nga mini? A hu tshee na muṅwe mushumo hu si u laṱwa uri u kandwe nga vhathu. Inwi ni tshedza tsha shango. Muḓi u re kha thavha a u koni u dzumbama. Nahone muthu ha fungi ḓenge a ḽi tiba nga tshirundu. Muthu u ḽi ṱoma vhudzuloni haḽo uri ḽi vhonetshele vhoṱhe vha re nḓuni. Na tshaṋu tshedza kha tshi vhonetshele vhathu nga u ralo. Kha vha vhone zwivhuya kha inwi, vha rende Khotsi aṋu wa ṱaḓulu. Ni songo elekanya na ri, Ndo ḓa u fhungudza milayo na vhaporofita. A tho ngo ḓa u fhungudza, ndo ḓa u ḓadzisa. Ngoho, ngoho ndi a ni vhudza ndi ri, hu ḓo vhuya lovha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, hu sa athu lovha na i nthihi na kuswayo kuthihi kha Mulayo. Hu ḓo ranga ha vulea zwoṱhe zwe nda amba. Yehova kha vhe na riṋe roṱhe. A ri ḓo ri ameni roṱhe. Ri ḓo humbela avha vha ha Makhadzi vha ite mushumo. Iḽa radio i ḓo vha i tshi khou lila nga ngei arali ina. Neifa lisasi ini nṋe ndi tshi ḓo fa u ḓo ḓi. Sorry, sorry, sorry. Vhathu vhane vha tama u shela mavu vha muṱa wa ha Netshiomba na mashaka vha ḓa vha ita ḽaini yavho, hu ḓo vha na fosholo nthihi ine ya ḓo vha ṋekedza mavu hanefhaḽa, vha ya ita nga u ralo arali vha tshi tama u ita nga u ralo. Vha sa tami u zwi ita na zwone a zwi ngo khakhea, zwoṱhe zwi a ṱanganedziwa, Mudzimu ha litshi fhasi. Bafuni wani masi si siwana na mali ari ḓo imba roṱhe aleluya. Haleluya. Haleluya Morena. Haleluya. Haleluya. Khotsi kha vha rendwe. Vhone kha vha rendwe. Murena kha vha rendwe ka. Mukona so vhone kha vha rendwe. Vhone kha vha rendwe. Vhone kha vha rendwe. Kha vha rendwe Murena. Kha vha rendwe. Vha mukona so vhone vho fanelwa. Vho faneliwa vho fane vho faneliwa vho fane ngau. Khotsi wambu era onti mama sisi wampara ara oneasa dashe sandi do mapi onda da ufa resha shao ndwao. Maivha mararu ane a vha hone ane a khou tea u fhufhisiwa. Ro vha ri khou tama uri vhathu vhoṱhe vha lavhelese. Hezwi zwi khou amba uri havha muthu vho ṱuwa, ndi saini ya uri havha muthu vho ṱuwa. Zwino ndi ḓo humbela havha vho farwa maluvha, vho farwa maivha, wa u thoma a isele nṱha a ḽi litshedze, wa vhuvhili a tevhedze a ḽi ise nṱha a ḽi litshedze, wa vhuraru a ḽi ise nṱha a ḽi litshedze. Maivha a ṱuwe, a ḓo ṱuwa a ya hayani hao. Ha khakhi, ha xeli, ha haya na ḓuvha na ḽithihi. Vha nga vha a tshi bva Cape Town a ḓa hafha, a ḓo ṱuwa a ya Cape Town. Nda khombelo wa u thoma kha mbo ḓi isa ḽiivha ḽawe nṱha a ḽi litshedze, ḽi ḓo ṱuwa ḽa mbo ḓi hayani. Ndi khou sumbedza saini ya uri baba vho ṱuwa. Kha ite nga u ralo. Wa u thoma a ḽi litshedze, wa vhuvhili kha ḽi litshedze, wa vhuraru kha ḽi litshedze. Vha ḓo vhona a khou lavhelesa uri ri ṱuwa hani zwino ri tshi bva. Mulingo wa Mudzimu vhaḽa vha kheaḽa o dzhena nḓilani. Ṅwananga, u lengela mini? Iwe Rembulu, u vhone Murena. Iwe ṅwananga, u khou lengiswa ngani? Tau Rembulu, u vhone Iwe ṅwana u lengela mini? Iwe Rembulu, u vhonemu. Iwe ṅwananga, ṅwananga u lengela mini? Iwe Rembulu, u vhone ngari ndo muwa na Jesu tshifhingani tsha vhufhelo ndi ḓo dzula naye zwino na lini na lini. Haleluya, mbiluni dzashu hu na dakalo ḽihulu. Haleluya, mbiluni dzashu hu na dakalo ḽihulu. Haleluya, mbiluni dzashu ri ri ndi yone dakalo ndi ḽihulu. mutsi vha ya i tandulula heyi miwalo i vha lemela hapfi khezwi vha vhuya vha ḓo lifhelwa nga Yehova kha zwoṱhe vha vhuya vha ḓo lifhelwa nga Yehova. Ri khou livhuwa tshipiḓa tsha mushumo tsho fhela u sala tsha tombo. Zwino hafha kha tombo a huna zwine nda ḓo amba zwinzhi, ndi ḓo tou khouta fhedzi zwa uri buguni ya Genesis 35 ho ambiwa nga Yakobo a tshi khou vhea tombo kha mufumakadzi wawe no pfi Rahele ane a mu funesa. Zwino havha vha khou vhea tombo iḽi kha mukalaha, kha khotsi avho, kha munna wavho ane vha mu funesa. Nda ḓo humbela Vho Ngwana vha livhuwe tshipiḓa hetshi. Mudzimu a ri shudufhadze. Ndi ḓo humbela Vho Ngwana hafha vha fhaṱutshedze tshiga hetshi tsha tombo. Kha ri rabele. Mudzimu washu, ro swika kha hetshi tshipiḓa tshine tshi ya vha tsha ndeme fhethu hunzhi. Ri khou livhuwa uri ro no bonyolowa, ro no vhonetsheliwa nga nḓivho ya uri a zwi tsha nga zwa kale, ndi zwa ano maḓuvha. Ri khou rabela uri hetshi tshiimiswa tshine tsha vha tombo ḽine ḽa vha tshiga ḽa mufunwa washu, musi ri tshi khou dzhena kha tshipiḓa tsha uri ri yo tshi tibula, tshi ḓise dakalo. Musi vhulalo vhu tshi khou tsa, mbilu dzashu dzo vha dzo kwashea vhukuma. Zwino musi ri tshi khou tibula hetshi tshiga tshine tsha vha tombo, ndi khou rabela uri mbilu dzashu kha dzi phuphiwe, dzi fhole, ri ḓelwe nga dakalo ḽa u ḓivha zwauri naho mufunwa washu vha si tsheho, mara hu na tshiga hafha tshine tsha sumbedza zwauri vho lala hafha. Ra ri khou rabela uri ḽi protectiwe ḽi tombo kha mitsho yo fhambananaho. Nga dzina ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo ndi a rabela, amen. A ri vha vhandele zwanḓa Vho Ngwana. Mushumo ndi khou fha MC a vhone uri vhathu na zwoṱhe zwo tshimbila hani. Ndi khou livhuwa. Kha ri ri zwezwi ri tshi khou dzhena kha hetshi tshipiḓa vho, luimbo lu ḓo vha lu khou ri e zwiṱukuṱuku. Ri khou humbela vho no ḓo tibula tombo, ri ḓo vhidza Aḓi na zwo tea, na ane a ḓo ḽi vhala tombo a sendele ndi Anza. Kha vha ri imbele luimbo. Vhonani Murena Jesu, hone a tshi ḓa makoleni, hone ene we ya fela vhathu, hone a tshi vhuya shango. Haleluya. Haleluya. Rendani haleluya re. Haleluya. Haleluya Murena. Rendani Jesu. Rendani. Ndi khou livhuwa. Na Tshamvani thi vha vhudzi wo tha. Nṋe Tshamvani thi vha vhudzi wo tha. Vho bebiwa nga 1955 nga ṅwedzi wa vhu 5 nga dzi 9. Vha ri sia nga 2025 nga ṅwedzi wa vhu 11 nga. Songo thomela murahu. Vho bebiwa nga 1955 nga ṅwedzi wa vhu 5 nga dzi 9. Vha lovha nga 2025 nga ṅwedzi wa vhu 11 nga dzi 25. Vha vhulungwa nga 2025 nga ṅwedzi wa vhu 12 nga dzi 6. Vho ṱuwa maṱoni ashu mbiluni dzashu ri ḓo dzula ri tshi vha elelwa misi yoṱhe. Na tshini tshine na ṱangana natsho ni livhuwe. Ndi zwone zwine Mudzimu a funa inwi vha Kristo Yesu ni tshi zwi ita, vha eḓele nga mula inwi vha Kristo Yesu ni tshi zwi ita, vha eḓele nga mulalo, nga mufumakadzi, vhana na vhaḓuhulu. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Kha ri vha rwele zwanḓa. Ee, a ri ye kha tshipiḓa tshi tevhelaho, ndi tshipiḓa tsha u vhala na u vhea maḓuvha. Hu na vhathu vha tevhelaho vhane vha hone hafha. Hu na Vho Matshelo, Rikho, Thendo na Naho, na vhone vha sendele. Khombela vha ri Vho DJ luimbo. Vha ṱuwaho vha ḓo vhala na maluvha vha hone. Dzitende uri hu vhonale vhuluwa havho malwadze oṱhe havha murena vhaya a tendela. Haleluya uri hu vhonale vhuluwa havho. Nyimele dzoṱhe havha murena vhaya dzi tendela. Haleluya uri hu vhonale. Ri a livhuwa tshipiḓa hetshi tsho fhira. Zwino hafha ri tshi khou sedza ri khou vhona muḓi khoyu wo tou nakelela. U naka hoyu muḓi zwi amba uri hu na vhafhaṱi vhawo. Ri ḓo tama uri vha vho makhadzi kana vha ha makhaha vho makhadzi ri khou humbela muṅwe a ḓe nga hafha phanḓa a tou ri ṱalutshedza zwavhuḓi hezwi zwine ra khou zwi vhona. Vho DJ. Nḓila dzau dzi tshi konḓa, Yesu u ḓo ḓi u londa, iwe fulufhela vhuthu hawe ha nga laṱi. Tsha u thoma, mutshimbidza mushumo ri khou livhuwa honoho tshipiḓa hetshi. Ri dovha hafhu ra lumelisa vhathu vhoṱhe dzina ḽa Mutshidzi washu Amen. Ri khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho ḓidina matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, vha litsha muṱa na madakalo vha ḓa vha tikedza mufuno wavho. Ra dovha hafhu ra livhuwa zwihuluhulu vha hono muṱa vhe kha saithi dzoṱhe. Vha fulufhela riṋe vha muṱa wa makhadzi uri ḓe ri fhelekedze mufunwa wavho. Tevhela ṱalelo tshi ambela zwinzhi fhedzi ri na mafhungo maḓifha avhuḓi. Ri tshi ri sosaithi yashu ri na ya R100 na ya R150 na heyi ya R200. Fhedzi heyi ya R200 i na zwithu zwavhuḓi, i na grozara kana dennde ḽa hayani. Ndi tshi ḓo ri heyi December yashu ro vha farela zwithu zwavhuḓi vhukuma. Ndi tshi ḓo ri hu fhano Dzwerani hu mvelaphanḓa hu mahematshena. Kha vha ḓe vha dzhoine sosaithi nga mahala. Ndi ofa ya zwino nga December. Ro tou ḽi sedza ra vhona uri ndi khwine December heinoni ri fhe vhathu zwithu zwavhuḓi. Ndi tshi ḓo ri mutshimbidza mushumo a ri nga ḓo vhuya ra tshinya na tshifhinga. Ri khou livhuwa. Kha ri vha rwele zwanḓa, kha ri vha rwele zwanḓa. Ri a livhuwa, ri a livhuwa. Kha ri mbo ḓi ri zwezwo khou lila ri humbele muimeleli wa siviki vha sendele ngano fhaḽa. DJ. He Murena, ipfa thabelo yanga. Ha Murena, ipfa tshililo tshanga. Uri zwoṱhe zwine nṋe nda zwi shaya, iwe u zwi pfe. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa. Hetshi tshipiḓa tsho no khou tevhela nga hafha fhasi vha ḓo namba vha tshi pfukisa mazwiwa nga musanda vha na civic vho imela zwone. Ri a livhuwa. Matsheloni vhathu vhoṱhe. Matsheloni vhathu vhoṱhe. A zwe nda imela zwone a zwi ngo to lapfesa. Ḓo to humbudza vhathu uri mini tshelede heiḽa ya mbadelo i khou guma nga matshelo ndi 110 kha vha ise banngani. Musanda vha dovha vha amba uri vho ṱutsheliwa vhukuma hezwi ho ṱuwa muṅwe wavho zwo vha vhavha nga maanḓa. Iṅwe nḓivhadzo ndi ya uri matshelo hu na khoro i si na tseleli ya ngei Musanda Maḓala. Khou humbula vhathu vhoṱhe vha fhano vha swike khoroni ri dzielwe mafhungo u fhaṱa shango ḽashu. Ndi fhedze nga heḽinoni ḽa tshikolo. Ndo vha ndi khou amba na vho principal vha Ndaedzo vha khou ri Dzi ripoto dza hafha ndaedzo dzi ḓo dzhiiwa nga dzi 11 dza December. Vha khou itela uri tshifhinga tshinzhi u ḓo wana uri mubebi muthihi u na vhana Dzwerani, u na vhana Matshena na Ndaedzo. So zwi ḓo leludza uri arali ra dzi dzhia nga dzi 11 ri a kona u ṱangana zwavhuḓi nga ra thoma ra ṱangana. Ndo livhuwa. Khezwo, khezwo ri khou livhuwa. Kha ri mbo ḓi ri ri songo tshinya na wa tshika, ri pfukise itshi tshipiḓa tsha uri ri khou humbeliwa uri hezwi ri tshi ṱuwa hafha, vhathu vha songo ṱavhanya u vala kana vha songo vala nḓila ngauri hu ḓo nyaga u vha na u tou ri mini, long swing ya musi dzi tshi khona. Zwino vhathu vha songo valelana nḓila, kha ri dzule ro vula tshipeisi uri zwithu zwi kone u tshimbila zwavhuḓi. Ri khou livhuwa. Ri khou humbela Vho Mulaudzi E. vhane vha ḓo vha vha khou ri pfukisela tshipiḓa tsha dzindivhuwo na dzinḓivhadzo. DJ. Ngasite mulenzhe u tsiredze. Ndo livhuwa u ṋewa tshifhinga hetshi tsha uri ndi vhe na maipfi a dzindivhuwo na dzinḓivhadzo. Wo vha u tshi nga thoma khamusi nga u amba uri tshiṅwe tshifhinga hezwi u tshi khou tshimbila u a ṱangana na zwithu zwiṅwe. Hezwi u tshi yo zwi amba huṅwe ya vha i tshi pfi ndi phungo. Vha khou mpfa thi ri? Phungo habe ndi mbili. Hu na phungo mmbi, mmbi na phungo mbuya. Kha vha ri ndi thome nga u ṱalutshedza hezwi none zwa uri thi ḓivhi ano maḓuvha zwi kha ḓi itiwa na. Nṋe ri tshi aluwa ra tshi ḓi pfa uri a ri tshi nyanga uri zwithu zwau zwi tshimbile zwavhuḓi, wa ya ha makhadzi vha swika vha u phasela zwi a tshimbila. Ndi zwone thi ri? Ndi zwone. Zwi amba uri na ṋamusi havha vha Tshiomvani a hu na nae vha khakha hone. Ndi khou amba uri hezwi ndi tshi ḓo amba nga havha vhathu vha ha makhadzi vhane vha khou ḓo ri itela phungo heyi ine nṋe nda khou ya u i amba, vha zwi pfe zwa uri i na ngoho makhadzi vho ita mushumo wavho. Vha ha Netshiomvani vho ṋanga uri ri ye ri thusiwe ha makhadzi. Vha ha makhadzi vha sumbedzisa-vho uri hai. Vhe imisa zwino no ri ṋanga vhukati ha vhathu ha tshumelo nnzhi-nnzhi hedzinoni. Imani vhona riṋe ri ni fare vho khwine. Ndi khou shavha u tou ambesa zwinzhi ngauri ḽiṅwe thiri zwithu a zwi fani. Arali vhone vha sa wana sevisi i no nga sa heyi, fhedzi vha ḓo ḓi dovha vha ḓi amba. Vha vho funa ri tshi u bva zwino ri tshi khou ḓi sokou ḓi ri khavho ri khou nyaga i no fhira ya Nṋe Tshiomvana. Na vhone vha Makhadzi vha ḓo ḓi vha khou takuwa, phungo yavho i ḓo ḓi vha i khou ita mini? I khou ḓi ya nṱha. Ndi zwone theri? Ee. Khamusi ndo sokou pfesesa fhedzi uri arali nda thoma hafho ndi ḓo vha ndi hone ndi khou tshimbila zwavhuḓi. Havha vhathu vha ha Makhadzi u tshi tenda uri u bva tshe riṋe ra zhakwa lwa u ṱanguliwa vho ḓo vha tsini, vha ende vha swika vha ri vhetshela muthu washu zwavhuḓi, vha dovha vha ita uri ri dovhe ri vha fhelekedze zwavhuḓi. Hafha fhethu nga nḓila ye ha shumiwa ngaho a hu ngo naka? Ho naka theri. Ende zwiṅwe zwine zwa khou ntakadza ndi zwa uri theri ri khou bva mathungo o fhambanaho, ri khou ḓi vhona-vho zwiṅwevho, huṅwe ri khou ḓi tshimbila ri tshi guda. Nga hayo maipfi ndi khou ḓi ri vha Makhadzi kha vha fare vha ise phanḓa nga u tou ralo, na u khwinisa kha vha ḓi dovha vha khwinise. Thi ri u guda na hone a hu fheli. Arali u guda hu sa fheli zwi amba uri na musi arali vho ita ngo rali vha khou ḓi zwi vhona zwa uri hu na huṅwe huṱukuṱukunyana hune ra nga vha ro siedza hone lune matshelo ri ḓo vha ri khou khwinisa. Ndi khou tenda hezwo. Zwino vhone vha songo vhilaela arali vha wana uri zwavho zwa mulovha a zwo ngo fana vho na hezwi zwa Tshiomvani zwa ṋamusi. Zwa vhaṅwe zwi ḓo ḓi vha khwine u fhirisa hezwi zwa Tshiomvani. Ndi zwone hezwo theri. Right, ndi dovhe ndi livhuwe futhi uri kha mushumo wo raliho u no tou lemela nga u rali wa musi wo zhakiwa lwa u ṱangulwa, vhathu vha muṱa a vha zwi koni vha vhoṱhe. Ende zwezwi vhone vha tshi khou sendela tsini na vha mbilu dzo zhakeaho, ndi hone vha tshi vha vha khou ri khwaṱhisa. Vho ri khwaṱhisa u bva ḓuvha ḽe vhone vha thoma u zwi pfa zwa uri ha Nṋe Tshiomvani ho itea mini. Vha ḓa vha tshi dzhena, vhaṅwe vho ri thusa nga maipfi ane a ri khwaṱhisa, a ita uri mushumo wononi ri kone u vho u shuma zwavhuḓi. Ri tende uri i na ngoho arali hu na vhathu vho vhane vha khou ḓa tsini hu si na tshine vha khou tshi shavha uri ra ya hafhaḽa muṱani na riṋe ri ḓo ṱuwa nazwo. Thi ri a ri tsha zwi shavha hezwo zwithu zwa lufu, ro no zwi ḓowela, ri a zwi ḓivha zwa uri zwi hone, a hu na na fhethu na huthihi hune ra ḓo zwi shavhela hone. Vha ḓa nga maipfi na nga ṋala dzavho na mihumbulo yavho, ṋala dzavho na zwezwo zwa tshikwamani zwine vha nga vha vho ḓi ri thusa ngazwo, ri khou zwi livhuwa nga maanḓa. Wa sa zwi amba hezwo zwithu, tshiṅwe tshifhinga u a wana zwi tshi vho nga vhathu a vho ngo tsha farea zwavhuḓi. Ndo ṋanga u sa tou vha amba nga madzina, ndi khou sedza uri na vhone vho ḓaho hanefha vho ḓa u ri tika, vho ḓa u ri khwaṱhisa. Wo vha u tshi nga ḓi tenda uri arali nṋe ipfi ḽanga ḽi sa khou pfala zwavhuḓi uri ri khou vha livhuwa nga maanḓa vho ita uri mushumo washu u tshimbile zwavhuḓi, vhone vha re tsini na vhaṅwe kha vha vha vhudze vha ri ri khou vha livhuwa nga maanḓa. Ee, hezwo ndi vha ndi khou zwi itela uri Hu sa vhe na muthu na muthihi ane a ḓo pfa ungari khamusi ene ha ngo ambiwa, ngori thiri matsheloni ro ṱanganedziwa ha pfi roṱhe. Vha khou zwi humbula thiri ri tshi khou ḓi ṱanganedziwa uri roṱhe ri khou ḓi ḓela uri ri ite mushumo washu muthihi. Zwino nga haneyo maipfi kha dzindivhuwo ndi khou pfa ungari khamusi ndi ḓo vha ndo khavara muṅwe na muṅwe, fhedzi ane nda nga vha ndo mu sia hai a thi ngo tou zwi ita nga khole. Ri na vhafunzi vhe vha vha khou ḓi ri kanzwa nga Ipfi ḽa Mudzimu, vha tshi khou tou ri humbudza. A thi vhoni u nga ri vhafunzi ano maḓuvha vha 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 kha tou ri funza nga u tou ralo. Vha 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 khou tou ri humbudza uri hafha kha vhutshilo vhune ra khou tshila hone ri ḓivhe zwavhuḓi hune ra ya. Ro dovha habe ra vha na khwine ngauri muṱa uyu wa Tshihombani u na he wa vha wo fulufhela hone. Zwa zwi ḓo ri konḓela nga maanḓa u yo ṱoḓa vhafunzi Vho Tshikovhi vha vhuye vha ite no amba uri Mara nda ndi na huṅwe nda ndi khou ya hone, khamusi na musi vha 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 si na, uri nṋe ri ḓi nga ri a engedza nyana. Vha khou zwi vhona thi? Zwino ro ḓo wana sevisi yo raliho ngauri na riṋe ra fhulufhela uri ri a ḓivha hune ra khou ya hone ende ri mushumo washu u ḓo tshimbila zwavhuḓi. Ndi khou, ndo no vha na miṅwaha minzhi nyana, mara ndi khou tama u vhona ḓuvha ḽiṅwe ḽithihi ḽine ra ḓo ita mushumo ra sa vhidze mufunzi ra ri, Mufunzi kha vha ite uri vhulalo vhu tse fhasi. Zwi hone? Zwi hone. Ende arali zwi siho zwi amba uri huṅwe ri khou tou zwi badela ngauri ri songo tenda uri ri tshimbidziwe nga nḓila kana ri songo tenda uri miṱa yashu na yone i ḓivha nḓilani ine ya khou tshimbila lwendo lwo lugaho. Ndi lwendo lwo lugaho luno. Ndo livhuwa. Khamusi ri ndi ṱalutshedze hezwinoni zwa uri ri tshi huma hafhanoni ra ri khou tou tama nga nḓila dzoṱhe, ndo vhona ungari vhathu vha vho riṋe vho vha vhathu vho ḓifaraho zwavhuḓi. Thi ngo vhona hu na vhathu vhane vha vha khou amba nga vho ita zwigwada zwigwada. Zwa tenda uri nṋe ndi zwi ambe ṋamusi uri hune ra ḓo ya ra ita hone zwigwada ndi hangei hayani he ra vha lugisela hone, vho ri zwezwo ri khou ḓi amba ri khou vhudzisana ano na aḽa, vhaṅwe ndi kale ri sa vhonani, ri khou vhudzisana ano na aḽa, ri khou ṋeana na dzi nomboro dza dziṱhingo. Thi ri nṋe yanga founu yo ri u xela ya xela na nomboro dzavho, zwino ṋamusi ndo vha wana ndi ḓo vha vha ḓo mpha nomboro yavho futhi hanefhano. Ri na zwe ra vha lugisela hanengei, ri na ḽaini mbili ri ro bva roṱhe muṱani vha ḓo zwi vhona uri hu na nḓila ino khou tou bva nga nṱha na nḓila iṅwe ino khou bva nga fhasi. Kha hafho fhethu hu na 7 point mbili, hu na iṅwe i re nga nṱha ha vha na iṅwe i re nga fhasi. Zwi amba uri vhane vha ḓo vha vho dzhena nga thungo ya fhasi vha nga ḓi wana hanefho, vhane vha ḓo vha vho dzhena nga thungo ya nṱha vha ḓo ḓi thusea nga hanefho. Ra vha na denndeni lune ri khou tenda uri havha hoyu muṱa wa dzhena kereke, ende u tshi dzhena kereke vhatendi vha takadza zwezwo ngauri vha tikana, vha tshi tikana a ri nga ḓo ri zwo fhelela fhano, ri khou dovha habe ra ṱuwa navho hanengei. Havha vhathu vha kereke vha ḓo ya vha dzhena hanengei denndeni. So ra dovha ra wana uri ri na garatshi, vhafunzi vho zwino thi ri nga si ṱuḓa ra funza vho roṱhe vho hafhanoni, kani ra ro funa ro ita crusade nyana, mara vhafunzi ri navho vho vhala nga maanḓa, vhafunzi vha kereke dzoṱhe ro vha lugisela garatshini. Zwi amba uri zwiṅwe zwine nda nga tou fhedzisa ngazwo ndi zwa uri zwithu zwo lugisiwaho ndi zwithu zwithihi, zwo lugiswa tshihombani, a huna zwo fhambanaho na zwiṅwe. Ri khou pfana? Khamusi hangeinoni vhathu vhane vha nga vha vha tshi ita ḽaini dzavhuḓi lune vha ḓo ḓi zwi vhona vho zwa uri arali zwithu zwi tshi khou fana a hu na vho na zwiṅwe zwine nda nga ri mane ndi ye ndi vilinganye ḽaini iṅwe nga hangeini ngauri i ḓo vha i na zwa khwine u fhirisa zwiṅwe. Nga eneo maipfi ndi khou livhuwa. Ee, ri khou livhuwa, kha ri lwele Mudzimu zwanḓa. DJ ni songo tou ra tou tshinya wa tshikuimbonyana, ri ḓo vha ri khou humbela vhafunzi vhashu vhane vha ḓo ri valela vho ngwana vha ḓa vha khou sendela ngeno, ni ri enyana, ni ri tsheke, ni ri tsheke kuimbonyana hanefho DJ. Hupfi mbilu yo ṱambaho. Washu ri khou livhuwa tshifhinga tshe ra vha natsho hafha tshipfufhi ngo rala. Ri khou balangana zwino, ri khou humela ngei muḓini. Nda ndi khou rabela uri vhone vha ri endedze ri tshimbile zwavhuḓi na zwezwo zwiṱuku zwo dzudzanyiwaho zwi ri ḓisele mitakalo na vhe vha zwi dzudzanya na vhone vha ṋewe mutakalo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo ndi a rabela. Amen. Ri khou livhuwa. Nḓivhadzonyana yo tou salelaho murahu vha ri farele. Ho vha ho pfi vha re na dzi program vho dzi faraho tshanḓani vha khou humbelwa vha dzi sie hafhanoni. Ri a livhuwa. Ri livhuwa. Upfi mbilu yo ṱambaho ndi yone i u vhonaho na yanga u ṱanzwevho inake i u vhonevo o lala kha.